Kita dikasih baunya. Kalau bagian mesin memasang ban, guys, inilah orangnya, Pak. Bagaimana baik, bagaimana baik. Ngapai lo? Panraki. Terus yang raya, nah, nganu, kurangi wallin. Buat makan. juta. Woi, 6 juta ro, atau lampa sini.